ngasi rasifol ki tharombu miyeng tabir bu khwai puno bu ahan mukta tu khurumjari ngasi nungthin pung ani ga minute kunthra ga mapan phau balam tagi humni pale matung di mari ni palani ngasi tang kun thani lisingani ga kun ga taru ing irai numit asigi oiba rasifol miyam da paudam jari ahan boine lokot saba mes rasifol yang na babu laksin gani ngang thok pada pakcai porum sinba hai ye na bana kai na ba angam ba amadi marup na waro badi lei gani le sha pakhang yi oina ning mana mo oi gani thoni polam lei higo bris rasi ki phal gi halakpa amadi yeng thi ba khar le ba su athoi ba loksing amadi na sa na nai gi mateng lei bana mung ha dana tho pangu yamna kana jagani le sha pakhang yi oina ning je ba thungani thoni polam lei higo mathang de lokot sabami thunna sigphan ninga nadaba wakhal su thokpa amadi miyam na su yaba oibana kari su singnadaba ngapi gani singnadana afaba tharo afaba thoram pangba yagani sokpan ba yabadai di chiksilu le sha pakhang yi oina mai paksagani thoni polam lei chini angangba karkara sigifal taha ba hanthaba loina ba amadi sarang na bana nungsa thiba nangba angam baga ye na ba yai poram ya thuklaga thau pang badi mai chagani lai sha pakhang gi na ngang sakpa paksagani thoni polam lai chini angang ba singara sigifal khalu da ba kana ba phangjagani lam chatpa natraga arapaga mateng lona basu sauna kanagani loksing na pambai oiba thuina kanagani le sha pakhang yi oina landa lalunu yai phagani thoni polam lei higo mathang lokot sa kanya rasi phal miyam amadi angam baga mari phaba wali thau pang bada puning sangda ba tawganu ningmadi mapa sagani ningan nadabana su oijaba phangani le sha pakhang yi oina laibak phagani thoni polam lei angauba cheng tulara sigfal matam mangba pharani ningmadumang mina takpa ngaidana pangba yarani anoba thoramda mai onsilo asawbana palde loinaganu le sha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei chini angangba brisra sigfal haksang nungai ba henba thongna phudokpana mafam kanba ngamjaba palam balan phangbagi nungai jaba lei khang ba kandrabdi marup mangani leisa pakhang yi oina khudaki kana bata khanganu thongni polam lei higo dhanu rasi ki phal baw nungai ba tagani anoba marum mapang phangani miyam loina bana awab leiroi landabana mangoina rabati mikok thongani leisa pakhang yi oina mai paksagani thongni polam lei angoba makara rasi ki phal laibak pharani singnadana khusau thadana oijaba tanba yagani anoba salakani ngak haigatrabadi miyamna henna tingbang bigani lesha pakhang yoina ningba mapa sagani thoni polam leisini angangba pathangda lokot chaba kumara sigphal pungning leita na thau panga da banumini arangara siksilu asaw mana manghanganu yengna babu laithokanu miyamgi wa taw lesha pakhang yoina laibak leiroi thoni polam lei angoba seng aroibo ne lokot chaba minara sigi phal pungning piena thau pangjaba nasana naigi wa lumna lobi ba amadi misang khomba kanagadaba numini mingsat kani khangba kandrawati yet kani lesha pakhang yoina kai khumnabi gani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjablaida soidan maki katpiu mahi soidana phangjagani matang sida lojare mayam da pijaba ngasi gi oibara sifal punokpu amuka hanna rajen khumuksamna kok nona khurumjari